Ég minn setti, ég var búin að gera myndbandi hér 20 mínútur, ég var aðeins skiptir í tvönd maður. Ég setti síðan seinna partinn á hann og þá svo sýnst mér eins og hann sé ekki þannig að ég fyrir að kemur alltaf að ljósa copyright eitthvað. Það er nú oft svo líka við daginn var ég komið með eitthvað svona einhver svör við einhverju. Svo sá ég það ekki á listan daginn eftir og ég svona betur hvað. Þá einmitt kom það ekki á, fór það ekki bara. Þetta er svona, þetta má ekki ganga úr hratt fyrir sig. Mamma núna að heimta að ég fara að sækja matur núna sem bætur. Því ég er ekkert á því. Ég er á því að ég sé að fara að fá styrk frá ykkur sem vilja gera heiminn betri. En svo er spurningin, þú veist hvort að hans í formi aðtjölinni spæta að bóta eða þetta geti ekki bara drullast þess að leggja inn á mig eins og alveg eru fólk gerir. Og þið veitir það að ég er að tækla hluti sem að engi vill ræða og allir þurfa að ræða. Tilfinning er bara að gera út af heiminn. Þess að við syngja um, ég segi sjálf. Við erum ekki að hlusta á þessu tilfinningu. Við erum að gefa jákvæða tilfinningunum meina vægi og hlusta á þær. Fylgja því sem að við veist er rétt. Skömmin er svona, ég veit ekki þetta er rétt. Ég veit ekki þetta er rétt. Ég veist alveg þetta er rétt. En það er kannski ekki þægilegt fyrir því að þetta sé rétt. Þá viltu ekki vita að þetta sé rétt. Þannig að skoðum, ég vissi ekki þetta væri rétt. Þannig að þú veist alveg hvað er rétt. Þú veist að svona við maður stjóði. Þetta þurfti náttúrulega, hún varð að gera þetta því ég talaði um að gera þetta særðir með þegar fólk gerir þetta. Þá varði hún að byrja daginn